صابر مراد قال لنا، صابر مراد واش قال؟ قال: monsieur Rahmani, votre démarche est bonne politiquement, mais il faut un leader pour que les gens se rassemblent autour. Or, vous, malheureusement, vous soignez pas votre image de leader, donc cela marchera pas. Monsieur Sabr Mourad, je n'ai pas besoin d'image. Le peuple qui prend un leader pour son image ne me servirait à rien. Ou ne me servira à rien. Fais-moi dans les deux temps. Moi, je cherche un peuple qui comprend mes idées, qui comprend le programme du FFV, qui se bat pour des idées, pour un programme, pas pour un leader. Je veux libérer les esprits نتاع الناس. Je veux libérer le pouvoir discrétionnel de la conscience algérienne. Je veux passer au travers de tous les concepts et les grillages échafaudés depuis des siècles par des pseudo-philosophes et des stratèges et des chefs militaires et des rois et des conseillers, etc. C'est simple. Le peuple qui suit un leader, يروح leader rêve le peuple هذاك. Mais le peuple qui suit un programme, qui suit des idées, قالها بومدين كلمة, attention, je suis pas un boumdiniste, mais عندي حكاية على بومدين, mais j'ai pas ni les moyens ni le temps de vous l'exposer maintenant. قال لهم سنبني نظاما لا يزول بسواد الرجال. قال سنبني نظام, donc un régime. أنا نروح أبعد منه. أنا نقول سنبني une conscience لا تزول بزوال الأجيال. La construction d'une vraie nation. حول التاريخ تاعها, autour de son histoire. La vraie histoire. حول l'identité تاعها أمازيغ, la vraie identité amazigh. Pas comme certains parlent de Kabylie, de Chaouia, de Mzab. L'amazighité globale et générale. Nous sommes tous amazighs. Je construis une nation autour de valeurs sûres, précises, génétiques, historiques, pas autour de philosophie ou d'interprétation de quelque culture que ce soit, qu'elle soit religieuse ou culturelle. Je construis sur un sol solide. Et si le sol n'est pas solide, je renforce Monsieur Sabr Morad. Mais mon image, si les gens sont intéressés par mon image, ben écoutez, qu'ils prennent Brad Pitt comme président. Moi, j'offre un programme, j'offre une solution, j'offre une renaissance d'une nation digne, qui est destinée à être puissante dans sa région. حنا لازم نحكموا بحكامنا في المنطقة تاعنا، ودوك نولي الموضوع الجزائر في خطر. أظن أن مشروع نوميديا مشروع لن يتحقق ولو في الأحلام. معليش قلنا حسن، نقول لك حاجة واحدة، toutes les réalités étaient des rêves. Voilà, اقرا جول فيرن تفهم. Je reviens الجزائر في خطر. اولا علاه الجزائر في خطر؟ سبقوا des lives قلت انا موافق على سنبني دولة، même دولة c'est un régime، نبني أمة. وش دارت الجزائر مع الجار المغرب؟ ماشي زنجبيل هذا اللي نشرب فيه، tout simplement قاعد نشرب في كيف يسميوه là là la gomme arabique، parce que مليحة les reins et elle permet d'alléger, c'est de la gomme arabique. كيف اسمها؟ الله نسيتها بالعربية كيف يقولها. المهم la gomme arabique. علاش الجزائر في خطر؟ اولا عندنا نظام سياسي فاشل، فاشل بزاف. الأوضاع ما تحتملش نظام سياسي فاشل في الجزائر. الأوضاع اللي في الجزائر حقيقة تحتمل نظام قوي، نظام ذكي، نظام خطير. أنا وافقت أنه غلقوا مع المروك، bon، الصمغ العربي، exactement، la gomme arabique، الصمغ العربي. أنا وهضرتها من قبل، هضرتها في 2019 quand on m'a posé la question على المغرب، قلت لهم المغرب c'est simple، نقعدوا معاه في الطابله، نحطوا كاع المشاكل اللي بيناتنا، كل مشكل عنده حل قانوني عادل. قبلوا اللهم بارك، ما قبلوش نبنيو بيننا وبينهم سور تعود من الجهة الغربيه. ما عندناش، c'est no man's land، même طيارات ما يفوتوش، même كذا وكذا وكذا. j'ai été très radical. جابوا لنا اسرائيل هاد الناس وسنياو معاها des accords sécuritaires، des accords. جايب اسرائيل سني معها des accords sécuritaires لمن؟ contre اسبانيا، contre اسبانيا، contre موريتانيا، وقيلا contre على الجزائر. Eh ben quand tu me ramènes un ennemi politico-religieux et un ennemi historique عندنا في الجزائر، parce que هزو السلاح مع فرنسا في الثورة، ما تسنى مني والو، نغلق عليك كاع. هذه اولا. j'avais dit هذاك الوقت، mais bon، على بالي النصيحة تاعي ما تلحقش ولا لحقت. bon، على بالي بلي يتبعوا هما tout ce qui se passe par rapport aux activistes تاع الجزائر. d'ailleurs كاين بزاف عندنا الحركة تاعنا تاني اللي يخدموا مع المروك. alors la pire، ما قدروش يخدموا مع فرنسا والامريكان والانجليز واسرائيل، يخدموا direct مع المروك، الله يبارك. وكانوا ضباط في الجيش زعما وصحفيين، ايه الله يبارك. bon، واحد اخر يخدم مع السعوديه، صحة صحة. المهم ما على باليش انا كيفاش الناس هذو يقدروا يسمعوهم les Algériens. يا les Algériens محشيت لهم طنوها، يا يسمعوا التقرعيش، peu importe. وما نحكيش على رشاد وصحابها، هذاك حمار ديزاد، هذوك ما جابهم الدح في قصيده.